Mühterem vatandaşlar, aziz dostlar! Epiñizge keleyatqan Yañı yıl hayırlı, mubarek olsun! Bütün işançlarımız, ümütlerimiz kerçeklensin! Bizim pek parlaq tarihımız bar. Ecdatlardan qalğan büyük asabalığımız bar, medeniyette, tilde, sanatta, er yerde. Biz bularnı coymayıp, milletimizge hızmet etip, işanıp kelecekke, inşalla, parlaq künler körermiz. Halqına hızmet etken, Haqqa hızmet eter, degen atalar sözü bar. Men bir şey daa aytmağa isteyim, başqa tilde amma, İ Vsevışniy ne sumeyet sdelat bıvşeye ne bıvşim, i samıy glavnıy ne sumeyet sdelat slavnoye besslavnım. İnşalla bizni ne qadar isteseler ifaqlatmağa, aşağılatmağa yapamazlar, biz ğururlı, şanlı milletmiz. İnşalla öyle de olacamız.